Masya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Syedara lôn, Raudhatul Munawwarah, begitulah nama yang diberikan untuk komunitas pengajian perempuan Aceh di negeri jiran Malaysia. Komunitas yang bermarkas di Lorong Raja Bot Chow Kit, Kuala Lumpur ini rutin mengadakan pengajian setiap hari Senin, Selasa, Rabu, dan Kamis di Surau Raudhatul Munawwarah yang berada di Kompleks Pertokoan Angkasa di Chow Kit. Ketua Majelis Pengajian Raudhatul Munawwarah Chow Kit, Fida Rusli, yang didampingi Datin Melur dan sejumlah pengurus lainnya mengatakan, majelis pengajian mereka diasuh oleh Walid Ayud Ahmad asal Aceh Timur dan Tengku Suryadi asal Pedaya Pidie. Pada Kamis, 18 Agustus 2022 hari ini, Majelis Pengajian Raudhatul Munawwarah Chow Kit kedatangan tiga tamu dari Aceh, yakni anggota DPR Aceh, Asrizal H. Asnawi, pemimpin redaksi Serambi Indonesia, Zainal Arifin M. Nur, dan Ketua Yayasan Advokasi Rakyat Aceh atau YARA, Safaruddin SH. Ibu-ibu pengajian ini terlihat sangat senang dengan kehadiran tiga tamu dari Aceh ini. Ketua Majelis Pengajian Raudhatul Munawwarah Fida Rusli mengatakan, selain rutin menggelar pengajian, mereka juga aktif terlibat dalam kegiatan sosial komunitas Aceh di Malaysia, seperti kunjungan ke orang sakit serta takziah ke tempat orang meninggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi surau nyoe seubeutôi jih awai ka le that geu teurancang. Ka le that geu teurancang dan na padum-padum geu ka lheueh meupeugét. Jadi watée meupeugét nyoe seulalu brat that halangan. Jadi watée berhalangan nyoe, meunyoe sampai tôp lé, buka lé. Jadi watée nyang teudong surau nyoe, beudôh Teungku Yan, nan Teungku Yan pat. Empat Teungku Yan. Oh, ya. Peugah, jak meungadu bak lôn. Jadi watée geumeungadu bak lôn, kamoe pakat beuet. Karena kamoe nyoe adalah kureueng dalam ileumé agama. Jadi lôn peugét saboh musyawarat. Jadi watée lôn peugét musyawarat nyoe, AJK surau nyoe adalah mamandum ureuëng nyang geukheun lah nyang hana dokumen permanen lôn boh keu AJK. Ka nyoe neuwéh. Jadi teumasok sidroe sagai ureuëng nyang na dokumen lôn boh lé lôn, ka lheueh lôn suson mandum, lheueh nyan lôn boh teuk. Jadi watée lôn boh nyan, keubeutulan ureuëng lôn boh nyoe pih han geujeuet jak lantaran geupike nyoe ureuëng hana dokumen mandum. Ureuëng dalam boh ramé. Tapi han geujeuet jak karena peue sabab? Karena anggota AJK gobnyan mandum-mandum nyoe sabe-sabe hana dokumen geuh. Ya, tapi nyang boh nyoe lôn. Maksud jih lôn nyang boh mandum ureuëng nyoe. Jadi lôn suson, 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 lôn boh lah. Jadi watée lôn boh ureuëng hana dokumen mandum, ka keu geupiléh Tuhan jeuet keu buet. Hana lé ureuëng hana dokumen, jadi hana lé nyang pertikaikan. Ini nyang kamoe peugét musyawarat tiga tu, pike-pike ngon Teungku Yan, watée kamoe pike-pike, nyoe pakat teupeukong. Jadi ya, baru kamoe suson AJK nyang na dokumen. Dari Kuala Lumpur, Jafar Insyarebe, Serambion TV. Mawid, majlis, ngon Jawi. Majlis Jawi apa majlis? Majlis Jabatan Agama Wilayah Persekutuan. Oh, yang pemerintah.